Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam, dunsanak sadonyo. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Baliak awak baliak di acara Bagurau Online malam ko. Dalam rangko hari rayo yo, dunsanak yo. Dalam rangka, ndak lah bisa pason tu doh. Oh, dalam rangka. Tagelecek saketeknyo kanai yo. Masih jadi ambo, Asro. Mas, sapa apo namo Asro? Tu ado Mak Sanawi. Halo, selamat malam. Pulang rayo. Ado Uda Denai, Da John. Selamat hari rayo. Iyo. Minal aidin wal faizin. Beko sabanta lai ado teklis tibo. Da, jan ditutuik sado Da, payah kami barangok, antu banyak siko Da. Dunsanak sadonyo, kami di siko, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dunsanak sadonyo, kebetulan kami berado di dalam galeri Taman Budaya Sumatera Barat. Terima kasih untuk Taman Budaya Sumatera Barat, namanya Dian Tampek. Sebab ari ujan labek di lua, jadi agak direm yo. Oke, suaronyo direm nak. Suaro awak diimpik galombang ujan. Iyo. Jadi, untuak dunsanak sadonyo malam ko mulai sampai jam 11, silakan dunsanak share, like. Tapi sabalumnyo, ambo ucapkan terima kasih untuak Maria dan C, STB Cafe yang manyadioan salad buah untuak kami di siko sadonyo. Kami masih barayo yo, dapek salad buah. Luar biasa salad buah STB Cafe. Ko logonyo di siko. Mungkin tabaliak kalau dibaco di sinan, STB yo. STB Fruit Salad. Jajang tanyo, Cek, STB ko lain ndak Siteba? Ndak, Satampang Baniah. Oh. Jadi Maria ko nyo punyo grup tari, namonyo Satampang Baniah, punyo Bukcun. Nyo punyo produksi salad, ado kafenyo bagai di sinan, ado wedding organizer. Jadi dunsanak nan ingin salad, silakan sajo di siko. Selamat malam sadonyo, mohon maaf lahir batin yo dunsanak. Silakan bantu dunsanak untuak share, like malam ko. Sabanta lai, tukang dendang kito tibo, ari ujan labek di Padang dunsanak. Untuak sadonyo, ambo salam-salam dulu untuak nan di siko, ambo bacoan ciek-ciek dulu sia. Ali Munar Hosen, selamat malam. Abdullah, selamat malam. Ferry di Kanduang, malam. Safria Dianti, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fitri Dayanti, malam. Andre Gusti, malam. Sarismar, kawan ambo, malam. Ami Jumadi, Wang, Batam, Kotoi Melayu Alfira, selamat malam. Namo Kotoi dia. Apo dia? Ko uda-uda batigo, caliak contoh ko dunsanak, ko contohnyo. Dima-dimanyo mode tu sado. Awak lah panek mota nanyo, sibuk jo HP surang-surang. Tapi dia kan. Iko mah ngirim selamat hari rayo, anunya siap-siap ni. Kalau alasan tu alasannyo masih beda. Lah, kini wak buka lah dulu ciek saluang jo dendang. Mak, buka lah saluang jo dendang, cek rumah. Beko salam-salam nan lain. Bantu dunsanak untuak share, like sadonyo. Acara awak satiok Rabu samo Sabtu, kalau nak bulan puaso, kini dek lah nak bulan puaso, awak mulai jam 8 sampai jam 11 malam yo, dunsanak. Nah. Alah bara lamo awak ndak live ko, Jon? Lah saminggu, ah. Alah saminggu, kini diulang lo liek. Yo, saluang mamak lua dimakan salad buah dan wak. Makasih Maria dan Cek. Dari Suliak Aia. Eh? Yo. Uda ko Suliak Aia? Dari Pasilihan. Pasalihan. Pasalihan. Di ma ko Pasilihan? Suliak Aia. Pasalisihan. Den kadang Pak John ko paniang den lah. Padahal tingga Cengkeh, eh. Kampuang jo sabuik, eh. Indak banyak-banyak, oi, karano kito siap rayo tuan oi, di mano kini, dek rajo kini. Ando ketek sakajo rapek mak, kok rabah sanak runduakkan tuan oi, di mano kini, dek lanyo kini. Ada identitas masing-masing. Kami ketek kurang pandapek, dek kok sanak, sanak tunjuakkan tuan oi, di mano kini, dek lanyo kini. Ai bagurau-guraulah kito mah, bialah kami indak badandam tuan oi, di mano kini, dek lanyo kini. Iyolah, dunsanak sadonyo, lah dibukak dendang wak malam ko. Ah, ambo sapo dulu. Salma Sri ko apo nan digalak ni ko? Untuak mati bungo karateh, eh. Galak lah, galak. Ade Multia, selamat malam. Muhammad Jakaidat, Kang, selamat malam, Kang. Ami ka mancaliak saluang kopo, mancaliak wak makan salad buah, Joy. Tasarah, buliah duo-duonyo. Fauzi Putra Salo, selamat malam. Netra Septavia, Malin Pamena, assalamualaikum sanak. Waalaikumsalam. Aris Purnama, malam, Zalmasri, ah, nan galak ni ko, Ade Mutia. Untuak mati bungo karateh Zalmasri tu. Batu ngalih. Eh, nyo hobi bungo karateh ni. Eh, selamat malam. Karano tukang dendang awak lah tibo. Mak mandoa santa lu, Ri. Tetangga minta mandoa lo, ah. Ade di pailah, Mak. Malin Pamenan, Nina Elmika, Netra Sepia. Minal aizin wal faizin, Dajon, salam untuak sadoe. Dajon mintak lagu ciek Dajon, Bujang Marando. Jadi, Jasril. Jasril Ijaz, selamat malam. Rini Safri, malam, sanak den, Malin Pamenan. Pak Primas, maaf lahir batin, Pak Primas, Azira Azwar, Mita Sofyan, selamat malam, Mutara Kalisfa, Uda Ucok Kalifendri, Jasril Ijaz. Oke, dunsanak. Sarupo biaso, malam ko, malam bagurau, sampai jam 11, kalau ari alang ko, dari jam 8 sampai jam 11. Kito abih, ndak abih corona, insyaallah. Ida Royani, malam, Yoga Taylor, selamat malam. Nah, untuak dunsanak sadonyo yang ka request lagu, silakan sajo. Tadi Uda Yasril Ijaz mintak Bujang Marando. Ah, lah tibo tukang saluang awak, Tek Lis samo Dazul, tukang saluang awak siko. Selamat malam sadonyo, maaf lahir batin. Oh iyo, Dajon, kini lah mulai banyak, Tek Lis, Pak Jon, Dazul, yang mamintak sabalum acara ko mulai. Lah ado yang bamintak. Oh, lah ado nan ma-request langsuang. Yang model tu kini takuik ndak dapek, eh. Lah dari siang tadi mah. Iya, iya. Jadi, dunsanak, untuak dunsanak nan ka request, silakan. Dan seperti biaso, tujuan kami mahibur dunsanak siko sadonyo, baik nan di rantau. Kalau Sumbar kini, Sumbar perpanjangan PSBB. Rokan Hulu hadir, luar biasa Rokan Hulur, Rokan Hulur, Hulu, Hulur. Selamat malam. Rokan Hilir, Rokan Hilir ko daerah ma, Pak? Rokan Baru. Rokan Baru. Ah, dih. Selamat malam dunsanak. Tolong dunsanak sadonyo di-share, di-like, bila banyak nan manonton awak malam ko. Nan ka ma-request, silakan request. Tadi ado mintak lagu Bujang Marando, bisa bae Bujang Marando malam ko. Lah, untuak dunsanak sadonyo Bujang Marando. Oh, Dajon Sunguik, nah, agak taba sunguiknyo, agak geser saketek. Ah, buliah Dazul nampak lo, Tek Lis nampak lo. Kito kini perpanjangan PSBB menuju new normal. Entahlah, terserah, terserah sajolah kok. Tadi Dajon kan nyabuik tadi Sumbar kan? Sembarang lah, kok new normal, kok normal, awak tetap normal lah. Ya, nan den normal dari patang yo. Lah, dunsanak, iko Bujang Marando, silakan sajo dunsanak. Dan jan lupo dunsanak, kami selalu mengharapkan namonyo ngamen online, silakan donasi dunsanak di nomor rekening nan lah ado tadi. Donasi ko akan kito agiahkan untuak dunsanak-dunsanak tradisi kito nan ado di siko. Bujang Marando untuak sadonyo nan di siko. Kok dapek jalan sairiang, dek kanduang den bara ka sanang, kiro-kiro bara ka sanang, dek kiro-kiro. Batanyo lagi lah ka kapitiang di malalok, ujang barado di malalok, ujang barado. Di rumah, oh, di rumah lah, lo. Ujang barado capek babini. Sia lah masan lagu tu, tu. Indak den pai ka Payokumbuah, jak kanduang ai den ka bariah, bila pasa den ka pulang di hari pasa. Bukan den lalok lah surang sajo, den ai bakawan samo banta, lai bakawan ka samo banta. Kan tai santuang palalai, ka dipangan lai. Sia tu? Uda den ko. Jadi, Tuan. Mangko sampai kini, Ijon barado inyo tasabuik, sampilik kariang inyo tasabuik, sampilik kariang. Yo, tadi yo, awak ka video ko. Jadi, tadi urang mintak Bujang Barando. Oh, yo. Keceknyo ndak beto doh. Aceh. Batanyo rangginyo ka pindiang kama Bujang Pelayo. Oh, bak nantun. Ah, iyolah. Dunsanak Bujang Barando barusan, Yoga Taylor. Uda Oyong Piai, maaf lahir batin, Uda. Alah, Manilis, banyak nak kanai di nai mah. Ha, sero tarang lampu deh. Ah, ko dari Oyong Piai, basalam. Acok Uda Oyong Piai, salam kalera untuak konco palangkin ambo. Tradisi takkan pernah mati, kecuali angok-angok. Itu yo bana tu mah. Femi Sutan Bandaro, selamat malam. Cahaya Ilahi, selamat malam. Malim Pamenan. Request sanak Ratok Bonjo. Makasih sebelumnya. Dajon, padiah lai. Hah? Tradisi ndak pernah mati, tapi angok-angok. Iyo tu. Angok-angok bancah. Ratok Bonjo sudah ko deh. Ya. Request tadi dari Uda Malim Pamenan, Riko Tanjung malam, Andes Kaki, Andri, Jafri malam, Tuyo Duh, Bujang Barando, cek. Pak Hermawan An, makasih banyak Pak Hermawan An, maaf lahir batin Pak Hermawan An hadir keceknyo di Sate Sarimande ko sero mana? Ya. Pak, kirim sate, Pak. Taragak lo awak makan sate Sarimande ko, eh. Ban Telis, taragak makan sate Sarimande, Pak. Dajo, Dajo. Ba? Ba tunggu, ah. Kanai Wak Joy, Bujang Barando, indak lo doh kanai doh, Wan. Lacok nan takanai mah. Banda Olo nyimak, Bang, mantap dia. Ah, Ratok Bonjo, leh. Lah, dunsanak jan lupo, dunsanak. Mohon di-share, di-like, dunsanak. Kirim ka kawan-kawan, ka grup-grup Facebook nan banyak Perantau Minang. Malam ko sajak rayo, iko baliak awak baliak di siko. Jan lupo, kami tunggu donasi sanak untuak pambali bensin, dunsanak-dunsanak tradisi. Jadi, kito malam kini rayo ka Bonjo. Ka Bonjo, ah? Ah, oke, sip. Deh, lah. Rayo Bujang Sakapiang. Ah, itu lo, Asro ado nggak disampaikan? Jan sayang bakarajo. Oh, sayang bakarajo, makan iyo pulo. Sip, nan untuak di Banda Ulo. Ah, mantap. Ucok Kalifendri. Ucok. Kok kamari kok komennyo? Ndak ka Dajon tantang. Onde iyo dari Bonjol, lalu buek sikapiang dema. Alhamdulillah. Dari Bonjol, lalu buek sikapiang. Babakai tangah lai antaronyo, onde antaronyo. Onde iyo sadang lalok lah tidua tabariang ma oi. Sadang lalok lah tidua tabariang. Oi, angan-angan lah ka kanduang juo, onde dek kanduang oi. Onde iyo anak urang lah di Koto Tuo dema. Anak urang lah di Koto Tuo. Onde kawan lai lah ka Bangkaulu, onde lah Tuan lai. Onde iyo kok taragak lah sanak jo kito dema. Kok taragak lah sanak jo kito. Oh, di udaro lah kito batamu, onde lah Tuan oi. Onde iyo lah bagurau, lah gurau lah kito deda. Oi, nan bagurau, lah gurau lah kito. Oi, nan badendang lah baganti-ganti. Onde dek kanduang oi. Onde iyo sanak mamintak ratok Bonjo dema. Oi, sanak mamintak lagu Bonjo. Oi, baru ka sanang di dalam hati, onde dek kanduang oi. Onde iyo Batusangka lah balantai batu dema. Oh, Batusangka lah balantai batu. Parak juo lah buah basilang, onde lah Tuan oi. Iyo, iyo, sadang dek kapa indak laju dema. Sadang dek kapa indak lalu. Gunung dek rakik batang pisang, onde lah Tuan oi. Onde iyo lah dicubo lah mandi kaluak Tuan. Oi, mandi kaluak Batu Gadang. Onde mandi kaluak Batu Gadang, onde lah Tuan oi. Onde iyo kok tacinto lah dunsanak isuak Tuan. Kok tacinto lah dunsanak isuak. Lah turuik kami lah ka Kota Padang, onde dunsanak oi. Iyolah, dunsanak, ratok Bonjo barusan untuak tadi Uda Malim Pamenan, samaik malam Uda Malim Pamenan. Ah, Pak Irmawan An, Rabu bisuak kama dikirim sate Sarimande. Ah, beko dah. Ya, Pak. Soalnyo, Pak, kini lah ado di duo lokasi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Joni Muda, selamat malam. Pak Joni Muda, Gusri Alaba, selamat malam. Paula Monalisa, malam Paula Monalisa, Batam. Jasril Ijaz, ngecek mode ko ah. Oi, danga ado ngecek, wah, makak ko duo, wah. Rancak baju rayo Nilis Da Jon, cek. Baju rayo Nilis. Cubo caliak bekas, cek, caliak. Rayo, rayo, Rantau di Pajauah, selamat malam. Panci Apung, malam. Malim Pamenan, mokasih ratok Bonjo no sanak, oi. Tambah jauah kampuang sanak, oi. Ba jo lai sabar. Entemun, Daim Sagita, malam. Maria Dance, ah, Maria Dance. Saladnya dapat pujian luar biasa. Dari? Dari Asro. Oh, luar biasa ni. Dia bantu kalihan lagi persenannyo, deh. Adi. Jadi, dunsanak, ko salak buah, Maria Danceh. Serius, lamak, serius. Silakan di Facebook ado STB. Serius, Maria lamak, Danceh. Cubo lah. Henmar Henry, selamat malam. Nurima Sari. Oh, manonton lo tukang dendang siko, ha. Basri Jonsal ko sia ko, ma urang iko, ha. Salah, ada tu banyak ada. Lah, untuak dunsanak, silakan share, like sadonyo dunsanak. Kibe, selamat malam, Kibe. Kiki Basui. Kibe tu Kiki Basui. Lah. Dah, jan lanjuik se lu deh, ado masih sibuk je iko. Adi. Ah, dunsanak nan kalau dikasih lagu, silakan. Mohon maaf lahir batin dunsanak sadonyo. Cuman kan kalibuik dek iko. Yang jaleh dunsanak, malam ko kito bagurau baliak sarupo biaso dari hari Rabu, satiok Rabu samo Sabtu dari jam 8 sampai jam 11 malam sajo. Alhamdulillah, makin kamari kito makin semangat ya, Rajan, dan sehat, sehat. Amin, amin. Maria Danceh, semangat, cek. Semangat, Maria Danceh. Kalau ya, nih, kalau semangatnya tiap minggu. Kalau salad ko ado, tadi kami semangat, ya, tadi. Ya, ya, ya. Mamak tambah kolaknyo, ya. Ma ado kolak. Eh, apo namo tadi? Salad kolak. Salad, salad. Salad, cek. Kolak, cek. Payah tu bawa makan. Sulairo, malam Sulairo. Lah, dunsanak, tolong, stek. Salad, cek, urang kolak. Iya, itu, cek. Paniang, wak, eh. Lah, dunsanak, jan lupo dunsanak donasi. Ha, pitih rayo nambang stek, agak saketek sajo dunsanak. Untuak ongkos uda uni ambo nan balakang ko, ah. Oh, ni bensin. Iyo, itulah. Ndak bisa nambang, jauah kini. Lah. Ah, lagu lai ko, Asro, dendang. Lanjut lah, dah jam. Lanjut, nah. Alah, Telis, dendang lah, cek. Lagu rayo. Lagu rayo, cek lo. Tasarah dinyo. Lah, tasarah dinyo. Dubalang Sati, selamat malam, Dubalang Sati. Maaf lahir batin. Lah, silakan. Silakan dunsanak request dendang. Jan lupo ko donasi, ah, seperti biaso di rekening ambo ni. Ya. Biar ambo tangan santai. Ambo tambah ganteng ini kan. Laju ayo cepat laju. Ajo ayo, cek. Sapo ah, cek. Eh, kan baru buka, Pak. Ajo, ajo, Pak. Alah, jan bali, jan bali, tiak minyak angin. Namun kabalo, kabalo, den sakik juo. Alah, den tintang, alah, ka nan lain. Batin den bakandang. Baco lah, baco lah, kau ni. Onan kanduang juo. Baitu malah nasib jadi urang padendang. Kok pailah nyo patang, pulangnyo parak siang. Lai den cubo iduik bakcando urang, jan lai ka sanang, sansaro nan lah datang. Kok suaro rancak lai banyak urang basorak, kok suaro lah kurang, urang lah mulai berang. Cuy ko bana nasib manjadi urang padendang. Malang nasibnyo jadi urang padendang. Painyo sanjo, pulangnyo parak siang. Ado urang nan berang, ado lah pulo nan sayang. Pulanglah jo laki urang, kadang-kadang jo anak bujang. Cuy ko bana nasib manjadi urang padendang. Iduik indak ubahnyo, iyo manjadi Nasib tukang padendang tu, Asro. Lah. Oi. Awak kan lah marasoan jo kini. Iyo. Ah, ndak ado, awak sampai 11 yo, sampai 12 yo, kalau tukang padendang ko ndak doh. Ah, sampai parak siang, ah, lah mancogok ayam ajo baru pulang. Dari Tanjung selamat malam. Oh, Mama Desi Sarcici pakai baju rayo, Jon. Indak doh, Ma, ko baju rayo 10 tahun yang lalu. 5 tahun yang lewat. Ali Tanjung, selamat malam, Dubalang Sati. WK Zainab, malam, Abdi, malam, BPNB Sumbar, selamat malam. Nah, BPNB bilo jadwal awak ko, Asro? Ah, awak tu lo. Awak dia baru sudah rayo, baru kan? Ya, Uda Eng Kotik, selamat malam. Suardi, Sinar Bapiuah manonton, mantap, Sinar Bapiuah. Desi, Nesi Desmawati, BPNB Sumbar, mohon maaf lahir batin dari keluarga besar BPNB Sumbar. Samo-samo, Pak BPNB Sumbar, mohon maaf lahir batin dari Samo-samo keluarga besar. Iya. Ndak, awak pun minta maaf lahir batin keluarga besar Bagurau ko, ah. Ka keluarga besar BPNB Sumbar. Kami tunggu jadwal untuk di situ, karena awak ado, memang ado niat di BPNB Sumbar sekali sebulan. Sekali sebulan. Iya. Nah, mudah-mudahan awak tunggulah jadwal, yo. Andri Saputra, selamat malam. Ah, tadi ado nan Dajon, ah, khusus di Kambuik den, ado yang komen. Tapi Dajon rancak mambacoan yang ciek ko sajo, yang lain bia den. Ajo Wayoik. Wayoik nan, inya-inya aje nyeh. Tu ye nyeh. Ah, MCA keren abis. Memang keren den nyo, Jo. Salam ka tukang saluang. Salam ti Salam. KMCA. Baju rayo MC, baju rayo, baju anak sekolah. Beko lo, masalah baju, beko lo. Tunggu, tunggu lo. Aleh, tunggu lo. Sapo wak a, ceh? Dajon, ceh. Ko awak mah Dajon a. Lah. Nyo bakandak lagu ciek, Ajo Wayoik. Ah, gue. Request ciek dendang Singgalang. Tapi ado endorse bajunyo. Baju Wayoik. Baju Wayoik, Dajon buruak bana. Ado bunyi baju rayo dalam. Oh, Ajo Wayoik, tolong stek di baju Wayoik tu kiriman kamari, ko ndak ado request-request doh. Alah den maminta request ka den tu den kicau buruak. Cari komennyo saisinyo. Iyo, komennyo sajo. Ko di Kambuik diak, diak? Iyo. Ah, iyolah. Alah. Suka, Pak. Uda Zaini Nizar, selamat malam. Selamat malam, Uda. Dila Sikria Dewi, sato ciek. Yop, silakan sato ciek, maaf lahir batin untuk sado di. Untuk dunsanak sadonyo. Lagu si Ajo tadi? Singgalang. Dendang Singgalang. Dendang Singgalang. Santai di, Pak. Ajo bantuak nak pai ka Padang, Jo. Ado banaman, Jo, di Batang Arau ko, Jo. Agus Rial, selamat malam. Khusus untuk Ajo, perangkat putar. Itu baco. Ah, baco lah, Asro, ah. Santai, Pak Jan. Ah, dibaco ciek, Dajon nan dari Kambuik Asro ko Ajo ko, inyo bakhususan kirim lah baju ka kami, eh. Oh, ayo, tadi mamak tadi siang maminta, tapi lupo. Beliau Mak Datuak Rangkayo Sati, beliau maminta lagu Singgalang Kasiak. Singgalang Kasiak. Samo sairing dendang Singgalang, ndak tak? Yang penting Singgalang. Singgalang Kasiak. Salah lah, kok Singgalang Kasiak. Ah, tu lah basairing mah. Ah, tu dari Dadu Balang Sati, mohon maaf lahir batin. Dajon, lagu lamak ciek Da. Ah, itu kecek beliau, nyo minta lagu lamak, yo lagu lamak. Yang lamak tu tadi aponyo? Oh, saladnyo. Salad si Maria. Batipuah hadir, kato Mak Katik Majendo. Yo. Nan kok pai ka Bangkaulu, nan ka pulang ari lah sanjo, nan ka pulang ari lah sanjo, oi. Nan kok ajo manggaleh baju, opor-opor juo ka siko, onde ajo tolong den maai. Baduo kami balagu, ado dendang di badendang di malam iko, oi. Oi, jo ajo kami lah rindu, simpabilo ka basuo, ka basuo ko ajo, oi. Ko talatak Gunuang Pasaman, Kurinci mandi babaju, Tuan oi mandi babaju. Ko taragak jo usah bapasan, dalam gurau kito batamu, ondeh mak kito batamu. Oi, badendang baganti-ganti, nan bagurau di malam minggu, di malam minggu dunsanak, oi. Kok lai tacinto ajo jo kami, di udaro kito batamu, oi, batamu ko ajo, oi. Oke, silakan untuk Ajo sampaikan izin dulu karena penantian ini. Ayolah. Untuak dunsanak, Ajo lah tadanga urang tukang dendang. Betul lo, Ajo kirim WA. Aceh. Khusus. Aceh. Ko peluang ko awak mintak baju ko. Ayo. Dia ajak Ajo nio lo jadi MC Saluang tu ah, baduet jo Dubalang Sati, baa Kak Ti. Da Jon, sabuikan saraiknyo. Suai, buliah Dubalang Sati, buliah hadir siko, Ajo buliah hadir siko. Kalau Ajo khusus saraiknyo. Kalau Ajo, ko ndak do baju ayo tu, ndak usah manjajak kamari. Kalau Da Dubalang Sati, kalau ndak tibo Padang TV. Ah, ndak do carito. Ajo ayo, eh. Ajo ayo. Ajo ayo, ayo itu brandnya, Ajo ayo. Ayolah, awak salam nan lain dih. Agus Rial, selamat malam. Mulhaina, selamat malam. Ardi Gusteman, selamat malam. Gusteman. Pak Yuswar Darisan, selamat malam, Pak. Maaf lahir batin, Pak. Alex Renade, Alex, malam. Uni Anita Dikarina, malam. Jufri Herman Caniago, malam. Rahmat Effendi, Ardi Gusteman, Gusteman. Si Bungsu ilang malam, cek Pak, cek. Dina. Yo lah, emang patut dipapak ni jo pemuda tu badan. Dila Sikria Dewi, maaf lahir batin, buliah request, Mak? Buliah, suai bana. Surya Mula Warma, selamat malam. Jomatar, malam. Soundnyo rancak, mah, mantap. Kebetulan awak di ruangan, di galeri, Galeri Taman Budaya. Terima kasih untuk UPTD Taman Budaya Sumatera Barat, nan manyalaan. Ah, kebetulan kami bali lo mic babulu-bulu siko saketek. Agak kali-kali kami dek, eh. Ndak lo bapo doh, bapinjam, Mas Ro. Basalang. Basalang. Ah, Asro, silakan kasih Asro. Ya, yang dah kambuik pertamo, kambuik masan lah, rami urang. Dari Elmi Indrawati, Piaman Lamo, ciek. Salam ka Uda Bungo Cik Ayam. Bungo Cik Ayam. Sia Uda Bungo Cik Ayam? Sia tu, Mak? Ah, iko Bungo Cik Ayam dari Lampanjang ko jo si El John. Kemudian, Joni Effendi, Ayah Bangih, cek Da, mohon maaf lahir batin untuk di grup Bagurau kasadonyo. Yo. Samo-samo, maaf lahir batin. Ayah Bangih. Yo, yo. Dewi Sartika, request lagu Mak dari Iwatar Bengkulu. Ah, tu. Judulnyo Mamakiak Alang di Gurun. Widiawati, apo kaba, John? Pandeka Kuciang Lambuik Taruih. Widiawati, salam samo kawan. Lah. Alun lah, tapi ah, tunggu dulu, alah lu. Ah, dangalah dulu, si Bungsu Ilang Malam, ah. Anak baraba pulang mandi, ka manolah si Boncuta ko dari tadi den mancari. Lah tuan dek lah di manyo lah, alah, lah nyo kini. Oi, nan si Bonsu babilang-bilang malam, malamnyo malam nan kaduo. Oi, bagurau lah gurau lah kito, oi, badendang lah kito badendang, kama Bunsu lai can jo sako, dari pagi Bunsu ndak pulang. Ari pagi, bunsu dak pulang. Nan si bunsu babilang malam, malamnyo malam nan katigo. Ai api-api lah saribu satu, angko satu muko balakang. Nan dek ati lai katuju, tagak barambuik samo gadang. Lah ko Tuan di ma nyo kini, lah ko nyo kini. Oke, si Bonsu. Si Bonsu Bilang Malam. Pulang Rayo. Si Bungsu. Jadi lagu Yel Malai namonyo tadi dari Lahan Panjang, Piaman Lamo. Yo, Piaman Lamo. Ah, tunggu lu, sabalum lanjut ka dendang nan lain, ah. Wak sapo lah, nah. Sari Mulia Ramadan, selamat malam. Assalamualaikum dari, waalaikumsalam. Ari Busro, selamat malam. Om Jack Anderson, maaf lahir batin, Om Jack, Safrianti, Adang Tua, selamat malam. Ah, bacolah, Asro, nan sabanyak-banyak tadi, antah tu, Asro. Yo. Ah, tunggu sabanta, ah. Yang di Kambuik, masak jauh lah awak mah. Kapulang TV mantap, eh. Ya, tu. Acek, eh. Santai, santai. Ah, acek, eh. Ai. Beko lua. Iyo, sampai lah lai. Aku ah, kecek Da Dubalang Sati. Jadi, tiok malam Minggu kito live-kan di Padang TV melalui media Zoom jam 8 malam sampai jam 10 malam. Bagati dek Ajo Wayoik tu kecek kan. Nah, nah, Ajo, ko mancari apo lo nampak, eh? Sasuai Dubalang Sati awak baduo MC nah, pai salawat lai dah, Jon. Apo lo ko? Ayo, macam caliak, macam caliak. Bialah. Padang TV baa, Tek? Ko lah, masuk lah, ko. Atau lah, Asro? Tagang kambuik den. Tagang kambuik, ya. Ape lai, ape mah? Tadi ado kandak dari apak ambo di Alahan Panjang, baliau ko urang Piaman ajo yo. Baliau mintak lagu Cancang Kambiang, cek, Tek. Ah, mantap, Cancang Kambiang. Dari Alahan Panjang. Ambo taragak lo nan Cancang Kambiang. Nan dapek Cancang Jawi, Cancang Jawi, ya. Ya. Khusus untuk lagu Alahan Panjang untuk anu, antah lagu tu, Yel Malai. Ya, yang tadi. Ya. Adi, alai. Tanyo ka inyo, lah sadang baa bawang. Alfian Hendra, selamat malam. Tomat. Tanyo, bawang, tomat baa kecek Mak Hasan? Jo dendang se tanyo. Iyo, jo dendang. Yo, kalau ikan mancukir bawang. Bawang maha kini, 50 ribu sakilo. Oi, iyo. Lado murah. Lado murah, 4 ribu ye. 2 ribu sakilo. Ah, 2 ribu. Lah, apo kini dulu? Piaman Lamo. Piaman Lamo. Pandekar Kuciang, di ma acara kini kosan? Di Taman Budaya, Pak. Lah, dunsanak, silakan share, like dunsanak sabanyak-banyaknyo. Jan lupo donasi, kirimkan kamari untuak dunsanak-dunsanak tradisi kito di tangah pandemi COVID-19, wah. Ya. Lah, dunsanak, wak danga cek lu dendang nan iko. Lalah dari Pakan ka Bukittinggi, Tuan. Banyaklah jalan nan bakelok-kelok, banamo Patah Sambilan, anak anggang bao ka ladang, marilah makan kaduonyo ari nan sadang tangah hari. Iya, di ateh anjuang tinggi. Kami di bawah timbunan sarok, niko lai ati samo suko, ka rami duo kito badayo, lah samo andam kaduonyo, Tuan oi. Onde dia. Antah ko iyo takuik mati, indak dia lai. Gadang aia di Balai Baru, tarandam kadai urang Cino, banyak manangguang karugian. Kasiah Iyal kami lah tahu, nan bak urang mangangak baroh, taraso angek balapeh. Matai lai, marasai duit eh. San. Ko di ati ko. Mati surang. Ndak ado lai, bisa lah. Gajah yo. Oh, oh, nan si mantuang jo Pariaman ko mah, oi. Parak banda jo kampuang bawah, raso urang ambiak golong-golong, di sinan talang ndak ka ratak, indak sampan tabaliak lai, nan ka rabah dalam parahu. Tingga kampuang, tingga halaman, tingga tapian tampek mandi, tinggalah kawan samo gadang, rilakan kato nan tadorong, pai alun tantu ka babaliak, jikok mati di rantau urang, neh ma oi, ondeh ma. Hukum Allah sia nan tahu, deh ma. Ai, ai, ai. Oi, badendang di malam kini. Oi, bagurau samalam nan ko di Taman Budaya kito basamo, ma. Ondeh, ai. Sanang hati Elma lai kini. Agok baladang bawang lai maha, sayang dek lado murah kini, di siko hati mangko ragu deh ma. Ai, ai. Kalua ajo bawang dari lah panjang ko. Oi, gajah yo. Oi, ondeh ma. Di siko ati mangko ragu deh diak. Ai, ai. Lalai, nan coki dandi babi pusek deh sanoi. Duo lotang jo babi gadang, mato tamato lah nan picik, jatuah ciek lah nan jatuahkan, jatuah kapado sisi ali musim pabilo ka putuihnyo. Paliang masih dapek daliek. Mato jaru buliah nan pandangan, takok banang jo si koci, sauak basauak bakulinan, sialah urang nan ka tahu tuan ai. Ndeh mak. Antah ko tukang jahik sajo nan di lai. Ha. Jadi, lado tadi baa, Sro? Lado, kok lado lai murah dapek di kandak kini, nan bawang ko yang, iyo, bara kini sakilo, Tak? 55. Manunggulah kito dari dunsanak kito tu. 55, yo, malai. Yo, Alvina Hendra, selamat malam. Nur Falizaila, selamat malam. Doli Arman, makasih. Doli Arman, Indra Arifin, malam. Mbak Wiwin Evi Dina, selamat malam, Mbak. Nah, dunsanak sadonyo masih di acara Bagurau sampai jam 11 malam sajo awak. Silakan dunsanak untuak share, like. Sampai jam bara? Sampai 11 yo. Oh, yo, sangko jam 12 deh. Lah. Lah, Sro, ado yang dibaco? Lai, tadi ko gara-gara Ajo Wayo, taimpik komen urang deh. Iyo, ah, tu. Dari penggemar setia awak dari Batipah, Mak Katik Manjendo. Selamat malam, maaf lahir batin, ah, kan Mak Katik. Gara-gara Ajo ko jo ko mah. Pak Ucok Kalifendri tu baco deh namonyo dah. Baco lah. Maaf lahir sarato batin, taruntuak saudaro di lingkuang Atok Langkau Group, kok dapek pinto balaku caca kambiang Cak Indra, berarti samo jo nan dari Alam Panjang tadi. Siap, cancang kambiang sudah ko. Kemudian Da Erik Syah yang dari BPNB mangecekan mohon maaf lahir batin. Samo-samo. Da Afrisman, kalau ndak salah ko dari Padang TV juo mah. Ubahan setting video ka publik, sabagian urang ndak bisa manonton. Alah publik dah. Alah publik dah. Alah publik, ah, sadonyo. Iyo. Alai. Oh, itu sabaro. Ndak, ko lah bapublik ko mah. Tah, untuak dunsanak sadonyo, jan lupo acara kito tetap lanjut dari jam 8 sampai 11 malam satiok hari Rabu samo hari Sabtu, dunsanak, di acara Bagurau Online. Bukan hanyo pas COVID-19 sajo. Kita insya Allah akan tetap Insya Allah akan terus manaruih. Mudah-mudahan doakanlah dunsanak-dunsanak kito sehat, jadi bisa maurus, bisa mahibur dunsanak sadonyo. Kok maurus tu bini surang-surang, laki surang-surang. Kalau Tek Lex tu masan. Ayo, mano lah babini. Ndak bini ko deko. Ah, ba ada. Bara urang di siko? Ba ada. Samo. Ba awak. Bara urang di siko? Ah? Bara urang di siko ndak babini? Kanai sadonyo mah. Jan disabuik, jan disabuik. Jan disabuik. Malu awak. Ah, ko dari apo, Mak San? Ah, tu. Kami Mak San. Alang Bangkeh, salam bagurau sanak. Nelly Ernita, assalamualaikum, salamaik Hari Rayo Aidilfitri, maaf lahia batin untuak dunsanak di kampuang sadonyo. Zainal, salamaik malam, jo salam ka urang Gunuang Pangilun dari Zainal di Bintan, Kepulauan Riau. Yudhistira Alin, selamat malam, mohon maaf lahir batin. Kirim salam untuk keluarga besar di Ins Kayu Tanam. Dayuang-dayuang, cek. Dayuang-dayuang. Bilo kolaborasi ko? Dayuang-dayuang, mantap. Gurau Corona. Maaf lahir batin untuak sadonyo, deh. Untuak dunsanak sadonyo, jan lupo like, share sadonyo, wadangan dulu kini, cancang kambiang. Lah, ragak cancang kambiang. Dek tensi ko dia. Ado lu ado makan cancang kambiang dah. Bisa dimalian deh. Alah bapiduak padi di ladang, padi nan usah digumpokan ko gumpo mah, Kadang awak panik dek HP se. Jo durian nan durian bataro. Oi mudo ko duduak kanduang jo urang, denai nan usah dilupokan ko lupo, taro lalok-lalok diambiak, karasian ko tasintak di kana juo tuan den juo janyo. Oi alah, rangan nak padi, rangan ni lah masak tano, parampeng mandaki bukik. Tanah sirah dapek laku, balang kaki kujar, kambang nyobu. Ungonyo gadang ati kanduang, kini duduak badampiang jo junjuang, lah dapek gadiang nan batu, lah lupo tanduak, kabau mati mularek, apo ka jadinyo adiak juo janyo. Oi alah. Oi alah, si tajuak parang jo rundi, nan lukiang di lah tanah banto, den sangko silasiah jambi, silasiah dulang, makironyo ndak kanduang den dima. Yo kini nan baukua denai jo budi, nan bainam denai jo baso, den sangko sayang ka kami, kasiah ka urang, makironyo tuan den juo janyo, alai kanduang den juo janyo. Iyo, piapi saribu satu, mako satu muko balakang dek ati. Lai katuju tangah barapuik, samo gadang adiak den juo janyo. Oi alah, iyo sawah gadang di tapi labu nan lah masak, candonyo padi nan samo-samo, kito sabik ambiak tapian, kito angin nan bonehnyo dibawo pulang, amponyo tingga di ja. Rami dek denai lai, nan marusuah dari hari, lah ka sahari badan batambah, kuruih juo taraso indak. Oi nan sakik den cubo-cubo, ka bacamin tasirok darah, kadang-kadang ka mati mudo, badan diri di manyo kini nan ka. Lah, cancang kambiang lah salasai. Ah, diak, di sero cancang kambiang, diak. Sero bana. tu doh, Diak. Ayolah, untuak dunsanak sadonyo, Udani Firu, selamat malam, Ogi Ferdian. Ko sia mau kue di sini? Tek Lis. Onde. Kiriman dari Dedi, Sinar Biu. Oi, ini ko. Ah, ko namonyo, namo ko? Kue bainai. Kue bainai. Arai inai pinang. Arai pinang. Arai pinang. Ah, baa ko namo arai pinang, Diak? Dia tahu, Diak? Mungkin, ah, mancetaknyo pakai arai pinang, Diak. Ah, udah ko bantuaknyo, ah. Ah, kan pakai garih ko, ah. Ah, pakai pinang. Kalau kini ndak doh, arai garpu banyak. Oh, jadi itu asalnyo, yo? Woi, rapuah. Makan kue lain. Iyo, Dajon, masalah cancang kambiang tadi, Tek, ado manyabuik. Mokasih admin, pintak buliah kandak balaku, kito jago tradisi nagari awak. Siap. Dunsanak kasadonyo. Siap, Pak Nofriadi, di Alahan Panjang. Lai ado bawang tu, Pak? Bawang maha. Tanai jo baru. Si Mawarti, selamat malam. Daerah, Tek. Maaf lahir batin, sampai salam ka keluarga sadonyo. Yuli Fitrianova, selamat malam. Alai, Diak. Lanjut lo. Lanjut, Diak. Ada Kak Ribet. Nyantok dunsanak. Deh, talamak nai ko lepo deh mangecek dia. Lupo lo dek makan kue arai pinang. Ah, silakan share dunsanak sadonyo. Tadi lah sampai 100 labiah. Sarial Noah, Australia, selamat malam. Abdul Syarif, selamat malam. Maaf lahir batin untuak dunsanak ambo nan di lua nagari sadonyo. Sehat-sehat taruih di sinan, jago kesehatan. Mudah-mudahan covid ko ilang-ilang lah, capek lah, Asro, lameh Asro, ah. Iyo. Lah. Kan normal, cek, eh. Normal, normalnyo kalau normal di patang mah. Lah normal jadi. Yo. Minta ratok siabu cek Asro, cek. Ratok siabu apa? Mak San. Ratok siabu ko, Mak San? Ko bini ko? Minang Pariaman. Minang Pariaman. Tak tahu Tek Lis, cuman sudah Minang Pariaman. Jadi, wadangan dulu Minang Pariaman. Bareh nan putiah, oi mamak simpan, konde demak manangih atang, andak manuruik tang tariram, sayang dek goni bajaitan. Pariaman bapaga jirak, nenek mak jirak bapaga, jo anan dutara riram jirak bapaga jo anan du. Pakai padoman lah kami indak, nenek mak angin bakisah, kami tahu tariram angin bakisah kami tahu. Oi nan baganti dek kito badendang, onde deda, oi nan bagurau di malam minggu, tang tariram nan bagurau di malam minggu. Oi nan dibari dek ka lagu indang, onde demak sasudah iko, oi ratok abu tang tariram, sasudah iko yo ratok abu. Ndak abu, dah sabu. Oi Pariaman dek tadanga langang, onde demak di bulan tabuik, mangkonyo rami tang tariram, rami dek anak Pantai Sunuang. Lai bana dah bakayu gadang, onde demak buah nan masak, tagantuang tinggi tang tariram, sadang silaro indak jatuah. Pati alah. Cok iko bana buruaknyo untuak nenek mak, iduik mananti, rila urang tarariram, Oke, John. Kambuik isi anu tu. Ah, iyolah. Maratak ampai se urang sado mah. Salam-salam dulu deh. Esimawati, malam juga, Bang, samo-samo, Bang, yang semangat, Bang. Yo, siap, semangat, Mawardi. Salam kasadonyo lah. Siap, Mawardi. Rocky Joker Mujur. Nah, mantap, no. Mas Awan Gunawan, selamat malam. Rita F Yenti Yenti, selamat malam. Dedi Adespi, selamat malam. Wendy Akmal, Suardi. Asan dak satonyo lai, lah jadi bosnyo lai ko, cek. Aku ah mancogok je, guys. Aloha. Itu seru. Dari Pak Azwirman di Papua, mantap sanak, sanang hati manontonnyo. Adih. Dari Bu Erita Yuswar, takana Pak Yuswar dari Sandeh. Jauah pangana ka kampuang, iyo, Tek. Ah, pulang kampuang lah, Tek. Ondeh, kini lah buliah pulang kampuang lah, deh. Alun, alun, alun. Alun saba-saba lah. Atau boleh. Tu baru. Dak mana lai? Kambuik nak kan agak tagang-tagang. Ratok Abu ni, ya. Hah? Ratok si Abu ni. Ah, ratok si Abu. Dak ada kabu dah. Untuak dunsanak sadonyo, sampai 11 sadonyo, nan ka request. Tu barang sati bakandak. Ah, tu. Situjuah Banda Dalam, sampaian pantun ka Henry Aji MST, lah masak kopi tu, cek ah. Siap. Sudah ko yo, Situjuah Banda Dalam, sudah Ratok si Abu dunsanak. Didaki Lah marato urang siap bunyi rato, ibo baibo lah tuan, baibo ba. Oi, nan kaduo sabalah dulu, balaki rangga dek namunyo lah tuan, oi, dek nan. Paciak saluang ambu sarunai, tibo di lauik manggalumbang. Tuan ai lah manggalumbang. Kotak dek kaluak ka bamulai, di magaden ai rindu surang, lah tuan den lah rindu surang. Oi, dek pandai den lai balajang, nan saparak bapisah. Ai manih, oi, di manyo kininyo. iyolah, watok sibu. Ha. Oh, sabu. Ya, siabu. Di Sumatera, ratok seribu. Sibu deh, ibu, sibu. Liong Tanggaya, selamat malam, Liong Tanggaya. Rami Bursut malam. Sia tu? Muslim Nur. Da Camuak, ah, baa kalau tambah Da Camuak ko? Ah, kaba Da Camuak? Aleh Asro, dengan Dari Kembot Mak Hasan. Assalamualaikum dari Ramdanis. Salamaik malam dunsanak kasadonyo. Salam rayo dari Batusangka. Nyanyian lagu Si Bunsu ciek sanak. Cek, tarimo kasih. Ah, kebetulan Si Bunsu alah tadi, beko kita ulang baliak. Situjuah baliak, Mak. Ah, situjuah kita. Banda Dalam. Dari sia tadi? Dubalang Sati tu mah. Dubalang Sati. Sanak den tu. Situjuah babaan dah. Situjuah Banda Dalam. Ah, tu sabalun Situjuah Banda Dalam, tanyo ciek lu. Apo tu? Mak sagalo mak kaji. Buliah tanyo, Mak? Aduh. Gagah na baju Da Zul den ko, yo? Baju rayo. Ah. Baju rayo. Ma, tahu dunsanak, kok ado nan baju untuak kami samo-samo siko, pagi, uda-uda ambo tradisi ko, ah. Tadi sabana den manembak sia, eh? Sia? Ajo Ayo. Iyo itu. Iyo itu. Sarjana Muda, selamat malam, Sarjana Muda. Buek kan lah nak baju dari Wayo itu nak gurau corona. Kami promosian di siko. Yo. Alah. Entah dunsanak nan punyo lapau-lapau di Padang ko. Buliah undang kami bagurau sinan. Ndak di Padang se doh, yang di Sumbar lah. Eh, jan lah, ya, lu bisa kalua lah, Wak. Ndak, makasuiknyo yang di Padang Panjang bisa balanjo ka sinan, yang di Bukik bisa balanjo ka sinan. Namo di kadai-kadai, awak ko duduak di kadai, bagurau dari kadai tu, eh. Oh, siap. Nah, itu mah. Siap, siap, siap. Lah, Situjuah Banda Dalam, untuak dunsanak sadonyo, share, like. Bandanyo dalam dek kanduang, oi, nan sakambuik. Oi, pinang mudonyo, alalai, oi, nan sakambuik, alalai, pinang mudonyo. Ramuak bana dunsanak ati di dalam dek kanduang, oi, di lua galak. Kok ondeh manih juo, alalai, di lua galak, oi, manih juo. Lah den timbo, den timbo, banda di Padang lah tuan, oi, di duduak juo, oi, den tatimbo, ondeh den tatimbo, alalai, di manyo kini. Lah den cubo, den cubo, bakcando urang lah tuan. Ah, balagu sudah lah, yo, den cek. Duduak juo, oi, nan basuo, alalai, oi, nan basuo, tamani di manyo kini. Nan den urak suto bagaluang dek kanduang, oi, kok sampai Padang, ondeh, oi, lah gani-gani, ondeh, maambiak panikah, ondeh, ulah nago. Samak-samak dek tuan, ati jo jantuang dek kanduang, oi, jikok dapek, oi, janjang ka langik, ondeh, indak den uni, alalai, dunia nan ko. Nan diagak, diagak, mangko lah diagiah urang banyak, oi, olah nan diagak, mangko dibali, olah nan diagak, ondeh, mangko dibali. Nan kok kandak ayuang tagiah lah diagiah urang banyak ai, nan dari sinan kami mananti, lalai kami mananti, ondeh di malam kini. Transfer lah, transfer lah, itu inti tu mah. Hah? Transfer lah, ya. Bagolong lai tali tigo dek kanduang, oi, bagolong lalu, ondeh. Tapian, dek uda bagolong lalu, ondeh da oi ka tapian. Tolonglah, tolong dek dunsanak sakali ko, dek kanduang, oi, jaso nan indak, oi, kami ilangkan, ondeh jaso nan indak, dunsanak kami ilangkan. Rami pasa, pasa, ranggang banda. sampai pukua 4, oh lalai, sampai pukua 4, onde rami pasanyo. Nan diukua ayam tagiah, mangko lah dikarek, oh lalai, mangko dibari. Mangkonyo dibari, onden dendek, makannyo paek, oh lalai, makannyo paek. Ah, bantuak itulah kiro-kiro, Jon. Ah, iyo. Rami urang dek kanduang di pasanteh dek tuan, oi, rami dek anak. Onde kakawalan dek tuan, rami dek anak, urang ka sawah. Ado nan mintak ko, Mak, ah. Suardi. Sinar Bapiuah mintak Singgalang Parak Tabu, cek. Singgalang Parak Tabu. Tunggu lu. Ado nan mintak Singgalang Parak Tabu. Tapi kecek Masan, Parak Tabu ko lah cayia tu, ah. Ganti Parak Lobak, cek. Ayolah. Untuk Pak Erdipa, selamat malam. Rian Abdullah, selamat malam. Fatmawati Entetut, selamat malam, Tetut. Ah, dunsanak sadonyo. Ingek dunsanak, awak mulai. Deh, pakai gandang, ya lah. Jadi dunsanak, awak tadi, acara awak kan satiok, biasonyo kalau di bulan puaso jam 9 sampai jam 12. Kalau ari alang ko dunsanak, awak dari jam 8 sampai jam 11 malam dunsanak. Jan lupo dunsanak, request dan share, like. Acara ko akan terus berlanjut, insya Allah. Mudah-mudahan dan terima kasih untuk BPNB yang telah menyediakan tampek samalam sakali yo dalam sabulan kami berado di BPNB. Dan dunsanak jan lupo kirim donasi di siko untuk dunsanak-dunsanak tradisi ambo nan di belakang, yo, dunsanak, yo. Ako ni tenis. Singgalang kape-kape. Ah, di Singgalang kape-kape untuk dunsanak sadonyo. Jan lupo, sampai jam 11 malam, dunsanak. Singgalang kape-kape, oi, karangan urang, oi, dahulunyo, onde karangan urang, oi, dahulunyo, oi. Oi, jasonyo ako, oi, jadi baleh, onde antaknyo aia, oi, mako sajo, onde antaknyo aia, oi, mako sajo, oi. Nan Singgalang oi, urang babaliak, oi, iko jalan, onde urang babaliak, oi, iko jalan, onde. Nan pai bagai rusuah, onde nan tingga dalam badan, onde dalam badan, onde buat Singgalang kapeh-kapeh, Telis. Oh, model tu lah, Dina, yo. Gagah Om John malam ko mah, yo, tetap pakai baju rayo 5 tahun nan lalu. Pak Januardi Simka, selamat malam, Pak. Salam hormat dari siko sadonyo, tim Bagurau Karona. Nan jaleh, tetap sehat sadonyo, yo. Yolah, dunsanak, kito masih ado wakatu labiah kurang sajam lai, nak? Labiah dak? 1,5 jam lai. Aduh, teropong ko harus bapakai taruih ko. Rion Abdullah, malam dunsanak sadonyo, semoga sehat selalu. Baa ko cek eh. Ratok Lubuak Sikapiang cek sanak oi cek eh. Elvi Maknyak, selamat malam, Yan Hime di DKB. Selamat malam. Ado tu? Apo? Ratok Lubuak Sikapiang. Alah tadi. Alah tadi. Alah talambek masuak. Ha, sambuang nan lain kok ratok nan lain gai. Nah, dunsanak, untuak nan di rantau, di kampuang, ndak bisa kama-kama, tetap sajo di siko satiok Rabu samo Sabtu yo dunsanak yo. Sambia, apolagi nan di rantau ko, sambia mangana-ngana kampuang, dek ndak bisa pulang, ah, jan banyak bana biwati di siko malapeh taragak ka kampuang dunsanak. Ah, rendang awak ko, ah? Alun ado lai? Ha? Indang Sani. Lah, untuak dunsanak, share, like, jan lupo. Bia dunsanak kito nan lain bisa, karano sabatonyo kapasitas Facebook ko saketek di ambo nye. Mako di-share tu supayo banyak lo nan bisa manikmati. Indang Rasani. Datuak Tek Lis, tengok Datuak Tek Lis. Urang nan bajanji mungkin cinto, eh, urang nan dicinto mungkin janji ni, Lis. Ya, nyo ka pai rayo nyo dah. Tayo taindak, eh. Ah, Jasrili Jas, Winjenye, Pinyu, selamat malam, Pinyu Ramadhani, lah lamo ndak basuo Pinyu, Yat Bedriat ki, Pinyu, Pinyu. Pinyu, si Pinyu. Minta lagu Cek Laida, Dajon, Tingkulak Usang, Cek. Jasrili Jas, sabanta deh. Ado Tingkulak Usang ni, Lis. Winjenye, Depok hadir, Bang Andra. Selamat malam, Depok, dengan Sasri. Rion Abdullah, salawat dulang lah ciek, cek nah, dicari urang dulu salawat dulang ko, Arif Rahman Hakim, selamat malam. Oh, ado lagunyo, Mas, salawat dulang. Oh, lagu salawat dulang. Oh, bak nantun. Yan Med dari KP minta lagu Angin Malam, cek dah. Ah, Tek Lis. Oh, udah ambo, dari belakang sadonyo ado tigo permintaan lagu kini. Tingkulak Usang ciek, Salawat Dulang ciek, samo Angin Malam. Oh, labi ni, Lis. Makanlah, santai sajolah. Awak santai-santai siko. Makasih banyak, Tok Maria dan Ceh. Saladnyo, Rabu bisuak dapek wak sate dari Sarimandeh. Nan kue rayo nan balabiah-labiah saketek, antahlah kamari, ya. Ha. Sinar Bapiuah sabe lalu. Sinar Bapiuah, terima kasih banyak. Arai pinangnyo luar biasa. Baa kok nak balabiah agak sakilo, weh. Bawa pulang. Endut, Endut Ahadiat, selamat malam. Ah, lagu awak kini ko? Nendang awak. Apo? Tingkulak Usang. Di, masa Asro tadi lamo nah masan teh ya? Hanyo sumbayang, anu, tahajud. Tahajud, kai. Lah, Tingkulak Usang. Washington lah, kaba? Washington. Belum masuk lah. Tadi jalan baik tu. Salju lah. Bingkulu Usang. Ah, Mak, kama Asro di, Mak? Mambiak teh lamo ne, Mak. Kama diapuik teh, wak? Dia ndak ka Prancis lah. Iwan Paris, selamat malam. Dunsanak sadonyo, masih di Malam Bagurau sampai beko jam 11 yo, dunsanak, yo. Tadi Tingkulak Usang samo Tek Lis, ah, lah badendang lo gaek tu di sinan, nah. Bunda Naswa Asia, selamat malam, dunsanak. Jan lupo, dunsanak, silakan request sajo, atau dunsanak bisa badonasi, mambantu seniman-seniman tradisi kito nan takana dampak COVID-19. Dan yang jaleh, ado ndak ado donasi nan kami tetap bagurau, dunsanak. Picayo salah, dunsanak. Dan yang jaleh juo, kalau dunsanak request, insyaallah kami akan putan dendang-dendang nan nio dunsanak. Alah, ko nyo mancogok adiak den ko, kama adiak mamasanteh. Ha, ndak iyo tu, bagunjiang lo diak. Salah ko Tek Les agak-agak. Ha, itulah. Assalamualaikum, Mamak ambo Basri Jonsal, cek Bunda Naswa Nasya. Oi. Ai. Assalamualaikum, cek. Waalaikumsalam. Ha, Bunda Naswa, Mamak ambo, cek Basri Jonsal. Ana buek jadinyo. Salah mintak dan. Pangana diak tu lah. Mintak teh sang kopi. Ya, biarlah, nak baru. Ha. Adiak baco lah tuan, ni apo lah baserak tadi nampak den. Gitu. Gitu, cek. Sudah ko Angin Malam. Tu Salawat Dulang. Mana dulu? Angin Malam, Angin Malam. Mana dulu? Angin Malam tu Salawat Dulang. Ah, tunggu dulu. Ah, minum lah kopi dah, tunggu dulu. Ya, Tek Lis. Ah, udah ada nak minum? Alah. Ah. Tek Lis, dibaca siko, cek. Baca siko dulu, ah, minum dulu. Ada minum dulu dia. Dari Pak Azwirman di Papua batanyo, "Maaf sanak, apo namo grup saluang ko sanak?" Langkok Group. Langkok Group. Ah, tu. Dalam acara Malam Bagurau Lawan Corona. Lawan Corona. Dari Mak Katik Majoindo, Datuk Suayan, Ciek Asro, makasih, Ciek. Siap. Tek Lis. Dari Pak Zuirman tadi minta lagu Tabayang-bayang, Ciek, Sabak kok lai bisa sanak, Ciek. Sip. Tabayang-bayang? Eh, Tabayang-bayang. Takana-kana, takana-kana. Kalau takana-kana, yo, takana-kana, Pak Azwirman. Takana tabayang, suarang lah. Erlipal, bisa Ratok Piaman, Cek Dajon, ambo dari Pakanbaru. Ratok Piaman tadi alah, nak? Ah, Indra MMU, sia ko? Alah, suruh ado, suruh. Lanjut lo. Lanjut lo. Lah, lah cubo Angin Malam cek lo. Lah, untuak dunsanak, jan barambun-rambun bana, jan barangin-rangin malam bana. Padahal lah kami siko nan barangin malam. Ah, standby sajo di rumah di. Ana makak tu Mak San, mati anak Mak San, makak se Mak San ko. Urang konser siko nyo konser lo sinan. Ah, model itu acara awak kini. Main beboh sajo wak, makak-makak sajo wak, ado nan ganjia sajo wak ariak. Kini wak di ruang galeri Taman Budaya Sumatera Barat, tarimo kasih. Karano ari ujan labek di lua, tapaso kami lari kamari. Lah, alah itu. Medun Berok manyapo samo Zul Aceng. Aceng. Manyapo, Ceng. Manyapo, Ceng. Lah, untuak dunsanak, wak oyak lu, Angin Malam. Lah, Tek Lis, Angin Malam, Tek Lis. Eha, oya. Angin malam. Angin Malam. Barangin Malam ko ndak sero doh, dunsanak. Ah, sabalumnyo, salam dari Tanjuang Pinang, Bujang Piaman. Ako. Bujang Piaman request Kakanda Kelok 44, terimo kasih Iwan Faris. Kelok 44 request eh. Ah, tibo di Kelok 40, hati-hati, sinan agak licin saketek, Astro. Ivan Komprian SE. Harus lah. Selamat malam. Yanto Sraflen, selamat malam. Just really just, alah saketek Da Jon cek messenger. Mokasih banyak, terimo kasih lah ambo baco donasi dari Just Really Just 150 ribu rupiah, terimo kasih banyak. Dan sia nan ka manyusul, silakan. Mudah-mudahan iko berkah untuak kito sadonyo, manjadi batambah juo lah rasaki urang-urang donasi kan, Astro. Amin. Apolai yang di rantau. Apolai yang di rantau lah, mokasih banyak. Mambangun kampuang, Astro, samo. Uda Just Real Ijaz. Nah, alih Astro di Ah, Tek Les tanyo cek si Bunsu tadi alah. Alah, alah. Alah, dia. Datuk Suayan jo tabayang-bayang, Tek Les, kalau di Kambuik ah. Takonang-konang. Tak, yo, tasarah lah, tabayang-bayang, takana-kana, samonyo. Alai. Itu Da Jon. Alai, Tek Les. Dek. Nan di Kambuik Astro, kirimkanlah rasaki untuak kami, rasaki rayo ah. Untuak dunsanak kito, tradisi. Kami ngamen ko mah. 50 ribu tarimo jo, 10 ribu kami. 10 ribu tarimo jo. Hah? Alun lai, salawat dulang, alun lai. Tadi ado dulang mah. Ayo, ado mintak salawat dulang. Nak do ka Asdo. Siko ado ah mintak salawat dulang. Ah, lagu lah, Stek. Uda Jasri Jas, makasih banyak. Ah, sampai jam 11 sajo dunsanak malam ko. Wak puta dulu lai, bada ni. Ado tadi takana, Da Jon mau bali lagu. Cubo Da Jon. Cubo, cubo, cubo kaleng. Ikolah lagu salawat dulang. Ini betul ni, Mak? Ini betul, Mak? Ndaknyo tu pakai cengkok. Oh, lupo eh, den. Lah, dapek. Lah, salawat dulang, untuak dunsanak ambo. Ikolah lagu salawat dulang, karangan urang, oi dahulunyo, duduaklah sanak, oi tanang-tanang, bialah denai, denai ko bausaho, ragu-ragu den, tolong sampaikan, tolong banakan, sanak di rantau. Ah. Oh, nan ka ujan, ujan ka nan bana. Ah, ganti-ganti lo kito operator lah, ya. Halo, selamat malam. Mak, urang sedang menyanyi, Mak. Cakiak, kan? Oh, nan ko indak, indak ka nan bana. Lian den cari, oi ka nan lain. Lian den cari, oi ka nan lain. Ikolah lagu nan salawat dulang ka guno lamo, lai samalam ko panek baranti Jon, dia diulang untuak parintang di ari rayo, ragu-ragu den ka manambang pintu tetangga ditutuik pulo. Ha, ka manambang. Oi, nan badendang baganti-ganti, oi, nan bagurau di malam minggu, tapaso denai basaba hati, oi, rang rantau ko, pabilo maso batamu, sansai badan den dilaruik malam, pabilo masonyo, oi, kito batamu. Anak lah urang di Batu Aia, kami manonton, manonton saluang. Biaso ketek jong asa mailiah, Samalam kami embe ditampuang, salasai den dinyo, di ma nyo kini? Embe ni ndak bocor. Agak samalam embe ditampuang. Ini ndak bocor embe. Iyo, kalau saketek mangali samalam panuah jo, nah. Ah, kecek wah, nampak dah, Den. Eh, mudo-mudo, lagu lai anak. Sudah apa lagu tadi? Datuk Suayang, dia tahu. Ah, ayolah. Salah dulu lah, mungkin lah, Mas, ya. Ah, salam tak Dedi Putra. Selamat malam, Menteri Bukhari, selamat malam. Rifnaldi Piliang, udah Om, ba Om pokoknyo ko. Ah, Lutfi Hana. Karano kito bajanji di dunia, di dunia bagurau. Iya. Oh, sakali tayang ado lagu-lagu nasional. Ah, lagu-lagu nasional. Kini karano panyanyi Rhoma Irama ado di siko, lagunyo sedih-sedih, tapi bahaso Indonesia, ya. Bah tu. Badendang pakai bahasa Indonesia. Iyo, tapi lagu-lagu nasional, lagu Haji Rhoma Irama kito populerkan. Kito kan ndak takabek jo tradisi sajo doh, kan begitu? Iyo. Mangambangkan, ya, jan dibuang tradisi, Mak. Ah, diselingi dengan lagu-lagu nasional, contoh lagu Rhoma Irama. Ah, lagu Rhoma Irama tu lagu asli Indonesia tu, Mak. Ah, iyo, tapi ndak lokal maksudnyo. Ah, lagu, eh? Lagunyo ado siko bintangnyo namo si John Suliak Yie. Sedih-sedih lagunyo. Ah, tu. Menunggumu. Ah, entah menunggu. Pokok lagu bahasa Indonesia. Ida Lela. Ida Lela. Tu sontak. Dulu. Ado, Asro. Atau saya nyo taman bayang. Ah, beko ko lagu hadiah ko. Hadiah. Yo, ko bonus. Lagu bonus. Ah, badangdut wak satek. Ya. Ko badangdut wak situ ko. Ah, lagu eh dah, John. Anu Ida Lela. Sedih-sedih. Sedih-sedih. Tak boleh galak-galak di belakang. Bahasa Nusantara. Kaki bakarak. Kaki masan bakarak sanak. Oi, Pancapung malam. Ha. Tapi pindah lokasi, Pak, hujan. Lah. Sip. Lagu Ida Laila. Agiah taruih dasan dari Erna Roza di Bukittinggi. Resma. Selamat malam, Pak. Sedih-sedih bila aku bayangkan masa lalu, kisah cinta bersamamu, riwayat hati. Kayak ko ya, Dado, sanak. Siang malam, mato tak lalok, angan-angan. Apo lagu Rhoma Irama? Lagu Minang ujung-ujung. Mako duda bagini. Galak urang. Siang malam mato talalok, angan-angan ka buyuang juo. Adiak siriah ijon karako. Woi. Aku gara-gara kue rayo ko serak soro deh. Oke. Tunggu dulu. Ado sana lagu santa ko. Kena kicuah dah, sangko. Ado sana lagu tadi. Dek lagu, baa kok harus balagu tu harus bakaren, eh, yo. Sedih-sedih. Harusnyo kan baitu, nak. Kalau urang awak balagu, sedih-sedih. Harus balangkangan, eh. Yo, deh, dah, tu, kecek Lis. Kecek Lis. Bapak, step, Lis. Yang pas sedih-sedih, sana, Lis. Oh, ya, step, ah. Cubo. Tu, wak, gak. Sedih-sedih bila. Kayak corona. Sedih-sedih. Kayak Corona Idol lah, sah. Tiada lah, suang. Jomatar Tasikmalaya hadir minta lagu Kawin Batambuah, dah, John. Ah, tu ah. Itu tu. Minta lagu Kawin Batambuah, ya. Kami se siko nak kawin-kawin tu, ah. Ya. Batambuah lah nyo. Dari mana? Jomatar. Jomatar. Ah, ya. Dari Tasikmalaya, Jasril Ijaz. Ah, beautiful, selamat malam. Evi Manyak, salam dari Malaysia. Acara ko tiok endorse, Pak. Cuma ada titipan. Hadiah rayo. Masan. Ya. Dari Evi Manyak, salam dari Malaysia. Acara ko tiok malam Minggu yo. Mantap, sama mantap. Rian Abdullah, good. Ndak, acara ko satiok hari Rabu samo hari Sabtu malam. Cimaek, selamat malam. Sedih-sedih. Ado lagu lain. Ado lagu. Jadi, dunsanak, iyo, panas ero acara bagurau ko. Bisuak ko kami buek acara lai Corona Idol. Sedih-sedih. Apo tadi, Kawin Batambuah? Kawin Batambuah. Oke. Jomatar. Hah? Itu saya, Mak. Indak, baru sakali ko lah, Mak. Samo. Ya. Ah, tambuah-tambuah lu. Apo namo? Kawin Batambuah. Kawin Batambuah. Ha, sok batanyo lah awak, eh. Ado yang agak sensitif judul lagunyo kan itu. Adilah. Bagi Masan agak sensitif lagu ko. Makasih untuak dunsanak lah kirim donasi tadi, udah Jasril Ijaz. Dan bagi nan lain nyusul, silakan sajo kirim ka rekening ambo di. Lah, wak bae lagu ah kini, Kawin Batambuah. Untuak Jomatar, Kawin Batambuah, ah, jan ditiru dunsanak lah, macek se bini dak taurus ka batambuah lo cek lai. Jadi urang siko ndak ado bini tu. Yo, banyak marando siko mah. Banyak nan marando tu. Jadi minta lagu tu jan minta lagu marando, tasingguang kami. Kawin Batambuah, ya? Iyo, Mak. Jan dicocok nah ulang Kawin Batambuah tu, Mak. Itu rapek-rapek bana awak ko, ah. Ah, di, Kawin Batambuah lah, Mak, lai. Lah. Kali partamo den kawin jo urang Padang, sopan santunnyo lah ka marjoni sangaik sayang. Eh, ha. Pai ka pasa tu suko pakai salendang. Sayang saketek di badan tu sangaik gadang. Kawin kaduo den kawin jo urang Padang, sopan santunnyo lah ka marjoni sangaik sayang. Pai lah ka pasa tu suko pakai salendang. Sayang saketek inyo lah punyo urang. Mati lai. Kawin katigo den kawin jo urang Solo. Sopan santunnyo lah ka marjoni sangaik elok. Pai lah ka pasa nan sukonyo mamakai rok. Sayang saketek, suko ka gulai kotang. Apo je? Yeah. Kawin kaampek den kawin jo urang Sangka. Sopan santunnyo lah ka marjoni elok bana. Pai lah ka pasa nyo suko naiak sapeda. Sayang saketek, inyo lah lamak otak. Tukang gunjiang ko, eh. Ampek kali talok, eh? Iyolah. Nah, Nabi Isa bali ampek, eh? Oh, ampek kali talok, yo. Bali tujuah doh. Bah, oh, Basro, urang ko lah kawin ampek kali, ah, lagu ni suai, ah. Kita kembali ke lagu dasar. Ni. Ah, Simon-Simon. Ah, baru mancokok Simon-Simon mah. Adiak Masan. Ndak ado manonton se baru. Ah, tolong di-share cek nomor rekening Simon-Simon. Ah, biaso Simon-Simon tugas ko untuak donasi ni, nomor rekening kan. Apo, tim jauah. Tim jauah, Wak. Ado, Asro? Ndak. Ndak. Alah, kuat, Mak. Suayan. Datuk Suayan. Datuk Suayan untuak sia tadi tu? Untuak Mak, apo? Ah, kuat. Urang kampuang dia lupo dah, nah. Majo Mangkuto lupo. Ah, adilah. Ah, Datuk Suayan. Majo Indo. Majo Indo. Pak Datuk Majo Indo. Tu tabayang-bayang, apak yang di Papua tu lah. Takana-kana. Eh, takana-kana. Adi, sudah Datuk Suayan, awak langsuang ka takana-kana, di. Takana-kana, apak di Papua, eh. Lah, apak di Papua. Lanjut. Sebai. Nan suai. Pak Mistola. Tapi lah Tabayang-bayang atau takonang-konang untuk Pak Sudirman di Papua. Takonang-konang baso Payakumbuah. Di Papua, yo. Ako, kecek. Oh, Malin Pamenan acung jempol. Makasih banyak. Makasih banyak, Simon. Untuak ka mantransfer, silakan di rekening ko. Kalau bisa Messenger ambo, WA ambo untuak mangaban di. Jasri Jas, Dajon, kok ado request buliah batambah, Dajon, arek-arek lungga, cek Dajon. Mantap, santai, arek-arek lungga ni, Lis. Sudah ko di. Untuak urang nan bakirim. Iyo, Ibon Alis, selamat malam, Andri Lasi, selamat malam. Oh, iyo. Jadi, arek-arek lungga sudah ko. Nah, ado yang lain, Asro? Dari Cahaya Ilahi, halo, Pantura hadir sanak. Mantap, Pantura digoyang. Alai. Sadang lamak manonton, ape lah baik pulo, mintak palayaran ciek. Adi, saba. Palayaran ciek tak lihat. Samo? Arek-arek lungga. Arek-arek lungga tu, baik. Dan arek-arek lungga dari ma? Jasri Lijas, tadi transfer dana untuk donasi untuk seniman tradisi, ado 150, makasih banyak, Jasri Lijas. Apo, kalau palayaran dari Pantura, Tek Les? Pantura digoyang, dek saluang. Pantura digoyang. Lah, arek-arek lungga sudah. Sip. Hah? Ndak, Pantura, jalan Pantura, Pak. Pantura ko nyo punyo Pantai Utara. Oh, ndak jaleh. Ndak sorang. Tapi dari Pantura, Pak. Apa? Lagu ah. Pulang. Ya. Dah, kata. Kalau kondisi lah. Arek-arek lungga-lungga. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Arek-arek lungga-lungga, tangga ka mano? Tu tando sibuk mah. Arek lungga-lungga. Arek-arek lungga-lungga. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Arek-arek lungga-lungga, tangga ka mano? Ayolah, sanak, arek-arek lungga-lungga tadi untuak Jasri Jas. Tunggu dulu. Ni Cahaya Ilahi klarifikasi. Apo? Panturanyo di Pamanukan Subang, sanak, cak. Oh, Pamanukan Subang. Tadi. Nasfa, selamat malam. Rahmat Hidayat, selamat malam. Zainal Arifin, selamat malam. Lah. Ado telepon, ada Zul dapek telepon dari Ayang Beb. Iya. Ayang Beb kan. Antah bisnis, antah Ayang Beb. Tanyo ni Cik Asro, ba baju gagah na baju Asro. Caliak kamari ah, ka dunsanak ambo ah. Dunsanak caliak Asro ah. Ndak, masker iko ah. Masker samo jo baju eh. Hah? Ko memang satali badan iko. Baju rayo dia. Namonyo kito anak mudo. Baju rayo. Indak. Baa kok bisa samo dek ko? Oh, kebetulan. Wah, ado stylist. Oh, stylist. Buliah salero tuo, tapi nan mudo tu ndak tingga doh. Iya, iya, iya. Kita ini anak, ayo, jiwa kolonial, iduik di milenial kita. Mantap, jiwa kolonial, iduik milenial. Kolonial ko bayo. Ah, bukanlah. Kolonial ko zaman Mak Hasan Kasiten. Oh. Ko zaman Dajan kamari jo Dazul kamari tu. Tunggu lu, Dazul. Dah. Ah, jan saluang lu. Ado tadi, ado urang batanyo ka Pak Zainal Arifin, selamat malam, Pak Zainal. Halo. Ah, batanyo bocek, eh. Yo. Ado urang batanyo, Dajon tu lah babini alun? Alun. Dajon ma? Ah, jan sungik ko, ah. Dajon ko dah. Alun, alun. Ah, alun babini dah, lai. Baa kok lah gaek ndak babini dah? Ah. Trauma. Kanai apo? Trauma. Kanai apo, teh? Santong lalai. Oh, kanai santong lalai. Ah, Dazul, lai. Dazul lah babini tu alun. Samo. Pado urang bakandak. Samo aja. Pado urang bakandak. Ah, baa sanangnyo. Urang ado batanyo, Dazul lah. Kalau payah, Dazul nyampean tek leso. Ayo. Ah, batanyo saya. Tunggu lu. Dazul ko lah babini tu alun, Lilis? Alun. Alun. Dulu alah. Dulu alah lah. Lah udah dulu alah lah, nak. Tanyo dek ka Dajon, cek, Dajon. Den dulu alah lo. Di duda se nado di siko. Tigo duda cek bujang. Kok ado jual alun. Kalau dia dek nak laku, maaf sajo dia yo. Lah. Amak 30 dah janji baralek gadang wak live. Kalau ado minat. Ah. 081363770709. Urang Sulik Aia. Urang Sulik Aia. Lah. Lah, kalau mandanga Sulik Aia tu, so ondeh urang Sulik Aia. Basri Jonsal, caliak Basri Jonsal. Ayo, kalau ado minat. Nampaknyo ibo nak laku, eh, promosi. Karajo Pak John di muko kos Asro, beko den kawan. Eh, dak, janganlah. Baliau ko dek nak laku bapromosian di siko, mancari bini dia. Ado dia nak promo-promosi tu dia ibo dek. Pak John bayar endorse cuma Pak John sembarang se. Lah, lah itu. Lai bakandak lewat inbox, aduh, bamacam urang bakandak nak. Aduh. Assalamualaikum, dah, Nyak Aceh dari Lawang bakandak lagu cek Indang Payakumbuah. Indang Payakumbuah. Adi, akhirnyo awak lagu apo tu? Ya, itu cek tu nyo, Mak. Apo, apo? Yang lain agak sepi-sepi lungga. Malam Dajon itu, sakeceknyo. Atu, cek dah Bang Li pamainan tu, ya, Asro. Samo-samo alah dulu tibonyo, yo. Alah dulu tibonyo, yo, masih samo-samo duda. Samo-samo banyak marando siko, iyo dah. Nah, ado yang batanyo Pak John. Ah, cek. Malam Dajon, Nasfa. Ya, ah, cek. Malam Dajon. Ah, malam balik. Dak Dajon iko dah, Dajon lekang. Dajon sunguik. Alah, gue gua. Tapi indak Payakumbuah. Ah, deh, indak Payakumbuah, deh. Ah, oyak lai. Nan ka badonasi, nomor rekening ado di bawah untuk dunsanak kito pelaku tradisi yang terdampak covid. Mudah-mudahan kini, bisuak ko pola baru lai. Di ma? Ampeklah angkeklah parangnyo, lintau parangnyo anak, oh, lintau buah parangnyo anak, oh, lintau buah. Ai ubek lakek, patang talampau, patang babaliak, panyakik lamo, patang babaliak, panyakik lamo. Payakumbuah koto nan ampek sasimpang jalan, Kalibanang lah sasimpang jalan, Kalibanang. Jalo lah lusuah, ikan dak dapek, lah badan lah dingin, lah dek baranang, lah badan badingin, lah dek baranang. Pancuang talang juluak lah sigigi, ya oi, ambiak panyuluak lah pisang mudo, ya oi, ambiak panyuluak lah pisang mudo. Cari alang binguang sigigi, ya oi, namun dek murai lah takicuah juo, ya oi. Namun dek murai lah takicuah juo. Tinggilah kayu lah sibatang, aduh, tampak nan dari pandakian, tampak nan dari pandakian. Sabalah dulu lah balah mau, sangka diuni katitiran, sangka diuni katitiran. Nan badendang balah ganti-ganti, ya oi, di Taman Budaya lah samalam ko, ya oi, di Taman Budaya lah samalam ko. Sajak ilang lah ayam dibali, ya oi, kuak baraso lah di talingo, ya oi, kuak baraso lah di talingo. Nan sairiang lah samo jo dendang Taman Budaya, awak basamo di Taman Budaya hari rayo. Duduaklah sanak, olah tanang-tanang, bialah denai, bausaholah, bialah denai, bausaho. Ah, iyolah, dunsanak. Barusan tadi an, tadi samo denai. Indang Payokumbuah. Ah, ambo salam-salam dulu. Yo ibo, yo ibo wak dua, ari paja ujan kini, ha, ude, ko masuak Uda Malin Deman, ko masuaknyo nan duda-duda tadi ko. Nan duda jang bujang. Ari paujan, cek lalok surang. Rizky, selamat malam. Nov Caniago, selamat malam. Dan Ridwan Aco, Makassar, salam buat keluarga besar di Makassar, maaf lahir batin ya. Muhammad Ibrahim Ilyas. Bang Bram, selamat malam, Bang Bram, maaf lahir batin, selamat untuk Bang Bram, lahia cucu baliau. Cucu padusi. Yo, Sako panggilannyo. Sako namo? Sako deh, lupo Sako namo panjang. Cati Sakoa gitu ah. Sako Cati, ndak Sako Cati ya. Ndak Cati, luar biasa. Tu Arif, selamat malam Arif. Yuswar, Pak Yuswar Darisan, mintak sirompak taeh jo Muaro Peti yo John, ambo donasi bantuak nan tadalah, mohon maaf lahir batin. Terima kasih Pak Yuswar Darisan. Kirim sajo ka inbox Asro. Inbox sajo ka Asro, Pak Yuswar Darisan. Terima kasih banyak Pak Yuswar. Sirompak taeh, cek. Dibaco cek lo. Masan. Oh, request kandak ko ah, ko yo Masan malakukan sirompak taeh. Sirompak taeh Masan, donasi lo masuak Masan. Muaro Peti dulu. Muaro Peti sudah tu sirompak taeh. Pak, ni Cahaya Ilahi, ko yo taraso bana nikmat mandanga saluang sambia istirahat. Palayaran alah ni. Samo-samo, selamat malam dunsanak kasadonyo. Palayaran alah nak tak? Lah, lon, santa lai ni. Muaro Peti lo. Apo cek tak lesa? Muhu. Muha. Pak Yosewar dikirim bukti, Pak, ka inbox Asro sah. Sasimpang jalan lai ka pacuan dek, ka pacuan onde Tuan, oi. Di mano hati indak ka tibo, indak ka tibo. Sadang kasiah Tuan bajalan dek kanduang bajalan oleh Tuan, oi. 100. Padi siap, oi, indak ka, oi, Ati siapo indak ka ibo, indak ka ibo. Di nan lah nyaden batinggakan, oi, batinggakan, oi, Tuan, oi. Nah, Muaro Peti untuk Pak Yuswa Darisan. Makasih banyak, Pak, donasinyo, Pak. Mudah-mudahan batambah juo rasaki Apak. Makasih, mudah-mudahan berkah untuk seniman-seniman tradisi kito, yo. Pak Yuswa Darisan. Ko ado pulo Uda ma ko, Uda Jomatar. Weh, urang kampuang Matar. Alah, transfer. Donasi 50. Donasi 50.000, alhamdulillah. Kalau bisa kirim bukti transfer ya, Asro, yo. Biar labiah lamak awak bukan Asro. Makasih yo, Simon-Simon, lah mampromosian nomor rekening awak. Alek Asro. Oh iyo. Dunsanak, malam ko kami tampil di ruang galeri Taman Budaya Sumatera Barat. Mohon maaf untuk Kepala Taman Budaya, indak izin ka beliau tadi, tadi mendadak sajo kami minta tolong ka security mah. Sebab kondisi di lua ujan labek tadi nak Asro, ndak ka tadanga doh. Samantaro tukang dendang, tukang saluang kito lah ado. Makonyo, awak langsuang sajo kamari nak Asro. Dunsanak, kito sampai jam 11, ari lah jam 10.30. Jadi 30 minik lai, silakan dunsanak, nan ka request silakan, nan ka donasi silakan. Sirompak Taeh untuk Pak Yuswar Darisan. Bahayo, Mak San. Ndak, kalua di siko sadonyo ko. Nan ado di dalam. Iko lah lagu Sarompak Taeh kandak Pak Yus samalam ko. Indaknyo candu Asro nan tak lapeh. Indak lapeh bari rayo ko mah. Marasai duit. Indak kapimpiang ateh bukik Pak Yus, oi. Layang-layang ateh limau urang rantauan. Hoi. Kalua, eh. Indak kapindiang nan manggigik, dek mak, oi, indak kapindiang nan manggigik, urang banyak, oi. Kasih sayang nan maimbau amau. Ado inyiak di balakang. sambilan ikua. Ondeh mak eh. Sambilan anak. Ketek. Untuak ukuran ula saketek. Mangalobang lah kau lantai, mangalobang lah kau lantai, mak eh. Nan satantang. Oh, nan baduto tidua. Nan baduto tidua. Apo yang tasapik tu? Ai, anak angin, si rajo angin, nan diam di rumpun buluah, nan mamakiak sanjo rayo. Engkau disuruah Yuang Tagie, ari rayo kini, manjapuik si Doi. Si Doi. Si Doi. Iya. Eh, bakalah kumayan putiah lai, Mak. Ko judulnyo zaman modern ditradisikan baliak, ah. Kandak payus alah diagiah. Iko sirompa namo dendang amau. Huai. Indak talok yuangnyo dek pakasi, indak talok dek pakasi ko si Jundai. Asro nan datang. Tapi gilo. Oi. Kok bajanji tolong tapati, kok barutang tolonglah bayia. Oi. Oi. Alah tu mah. Sirompak tae. Untuak Pak Yus Bardarisan, ayo sero. Agak beda-beda suasana kau di ruang galeri ko lagu-lagu sirompak. Raso ka kalua si singrit. Raso ka kalua singrit di Oh, singrit. Jadi dunsanak ado mitos sabananyo. Di ruang galeri ko, galeri Taman Budaya ko ado mitos, ado nan mauni namonyo Ingrid, none Belanda. Ingrid Puspitasari. Oh, di kecek tak ado, ado nan manampak. Urangnyo, kalau masan, oh, kalau masan acok manampak baju merah. Baju merah. Baju merah. Rompi merah. Rompi merah, sepatu merah, batas merah. Ah. Nona Cino. Eh, apo no? Nona Belando. Nona Belando. Kalau Ndak, Mak San. Ndak, itu iko nan nyato, eh. Ah, ado barapo urang-urang nan di siko pun macam manampak, Wo Kardi pun acok manampak, kadang-kadang ado nan baju putiah. Ah, lalu di siko. Ya. Ambo surang pernah nampak. Ambo surang pernah nampak. Tanyo cek dah, Jan. Apo dia? Dia nak balanjo di Venda Collection. Entahlah dia. Ah, itu memang agak manakuik siko tu manusia. Tapi, mudah-mudahan bagaduahnyo. Iyo, nan mangecek mantak kayo lo. Kalau surang-surang ngecek, puntang-pantiang lah dia. Pernah nampak surang dia, puntang-pantiang dia sudah tu dia. Sia ko? Dari Sikumbang, ya? Eti Sikumbang. Uni Eti Sikumbang. Ah, ko dah Jumat tadi, ya? Ah, donasinyo lah bukti transfer dari kirim. Pak Yusiwar ngecek dah, John. Apa itu? Salam rayo dari Bogor. Mokasih banyak, Pak Yuswar, dari Yuswar, ya. Alah, baisi. Alah, baisi sama. Ah, mokasih banyak. Dia gara-gara Pak John malulong, mah. Iyo, an sangko kok serigala nan rupo. Apak serigala? Si lupak. Apo lagunyo? Indak, den sangko serigala nan maluluang tadi pas malagu sirompak tadi tu mah. Rupo si lupak nan maluluang. Oh, iyo. Lah, alah dia. Muncuang tu bajaik stek, bah. Mako den kecekan den diam se si lupak den kian namo. Alah dia. Ko uni di Pantura lah tapakiak jak tadi, ah. Manga, eh? Dek, baterai lobek, dek casnyo dek manungguan palayaran se nyo, Tek. Ampean se ape ni? Ah, di nan apa? Ah, di nan palayaran. Lah, tu ado sanak sade. Jan lupo di nan palayaran. Yo tu. Ni Cahaya, apo lagu ni diputa nah? Lah, palayaran tuak Uni Cahaya Ilahi, Pantura digoyang. Ndak, Pantura Pamanukan. Eh, tu urang rantau tu mah. Iyo tu. Yo. Jadi palayaran. Lah, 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 palayaran. Lah. Lah. Di Pantura, Mak. Pantura, Pantura. Di jalan tol Pantura. Ini kotor. Lah. Dek. taelokkan dek siko, indak tatabangkan dek jauah, rantau urang Palembang di baliak rantau Indopuro. Eh, malah lai. Malam nan indak talalokkan, Mak. Siang nan indak den bayangkan, ati kusuik pikiran bimbang. Ka sia ka adiak kanduang juo, antah pabilo ka sampainyo, Mak. Eh, rancak, eh, oh, lai. Lai den timbo banda Padang ko, Mak ai. Biluluak juo nan tatimbo, buruak baiak mintak diganggam, dek denai banyak sansaronyo dahulu. Iyo. Oi, gajah, yo. Oi, balalai, oi, iyo, Salam kapado urang nan banyak, sambah kapado cadiak pandai taruih ka anak, mudo-mudo indak basisik, basibak ka lingkuangan, sambah kasadonyo. Oi, malah, oi. Peng, mancik alat bakocek. Tunggu, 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 tunggu. Iya. Saya cek. Jiko ado pati nan ratak, Mak, oi. Atau kabek nan kurang simpai, lah tibo golek di nan data. Elok kito baiyo-iyo, ndak elok labuah jo tapian, kampuang halaman ndak santoso, Mak, oi. Onde. Iyo gajah, yo, oi, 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 oi. Mamak Katik Sutan Batuah, Mak, oi. Urang ulama cadiak pandai, bapanyusun adat jo pusako, zaman dicinto budaya baru, alah baru budaya kini, lah banyak paham nan batingkai, lah rusak budaya taradisi mada. Iyo, iyo gajah, yo. Ah, iyolah, palayaran tadi. Untuak sia tadi, Asro? Asro, palayaran? Pantura, ah, iyolah. Uni Eti Sikumbang, malam Bang Andra, Eti Sikumbang hadir, pendengar yang setia, terima kasih Uni Eti Sikumbang. Jo Matar, lagu Antah Iyo Antah Tido, Cek Da. Ah. Sah. Antah iyo, antah tido, leh. Leh, betul. Alai. Ah, sah. Ah, lagu Antah Iyo Antah Tido. Ah, Asro ado, kambuik Asro? Kosong. Kosong lah. Untuak dunsanak. Wak masih sampai jam 11, jadi ado sekitar labiah kurang 20 minik lai. Antah iyo antah tido, wak basuo hari Rabu baliak yo dunsanak lah. Lah, Da. Untuak Uda jo Ma, tarimo kasih donasinyo, Da. Ako lagu untuak Uda, Ca. Antah iyo antah tido. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Situ juo bananyo dalam, sakapuik pinang mudonyo, bamulo kasiah mandalam, dek gula galak manihnyo, nan tibo batu nan tibo, sayang nan tibo paniang banda, adiak ibarat kuciang di lereng, sayang kamari ka sinan adiak rabah. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo, bia piring dak bakotak, dak bali duo saminggu, aku yang tidak tanaga, alah lamo indak basuo, duo bananyo dalam, sakapuik pinang mudonyo, bamulo kasiah mandalam, dek gula galak manihnyo. Eha. Iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Bia saribu satu, pamerek muko balakang, dati lai katuju, parabuik lah samo gadang. La, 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 li, la, la, ta, la, la, li, la, li, la. Li, la, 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 la. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Bia mandadanga langang, batabuik mangkonyo rapi, dek kawan tadanga sanang, baolah tong padagang kami. Satibo batu satibo, sayang satibo pangala banda. Ado sapatu bidang di lereng, sayang kamari ka sinan adiak rabah. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Dek Asro acok baduto, makonyo nak babini juo. Batam hadir, selamat malam Uni Elvina Susan. Uda jo Ma Atar, ah. Teknis, ah, tolong hafal lagu Antah Iyo Antah Tido, ah. Awak ambiak rekaman lai. Iyo. Ado 20 minik lai. 20 minik lai, Asro. Ado nan ka Asro sapo-sapo? Nei. Nei. Ah, Nei, Nei, Nei. Nei, Nei, Nei. Ado lagu lai? Dari request. Caliak dulu, ah, caliak dulu. Nan ka request. Liha, tambuah cek Bang Andra. Adih, tambuah ko. Nan goyang-goyang ko tambuah cek. Apo? Pakai kuah. Ndak, tambuah kariang. Mak, kecek Mak rumah makan. Ah, ko. Tambuah kariang, Mak. Rumah makan banyak tutuik. Apo? Beko daripado lagu tadi? Apo, Sirompak? Indak, lagu apa tadi? Sepi, ya. Oh, lagu Rhoma Irama. Lagu apa tadi? Lagu Menunggumu. Menunggu. Tambah lagu Ridho, beko lagu Ani lo mak minta sudah tu lai. Ah, lagu eh? Menunggu, adih, oyak lah menunggu. Adih, agak sero malam ko. Atung keripit. Adih, tum keripit ke lah baru. Oh, dangdut, salon dangdut kini masuk judul Asro. Tum keripit. Ah, keripit. Adih, adih, oyak lah, oyak. Engkau berjanji kita jumpa di sini. Iya. Kedatanganmu ku Nan bakopiah curhat. Ada siapa aku mengadu, kalau bukan kepadamu. Sekian lama aku menunggu kedatanganmu, kasih. Bukankah engkau pernah berjanji kita jumpa di sini? Kedatanganmu ku tunggu, datanglah. Ah, menunggumu ya. Lagu tadi, tu lagu tu. Menunggu. Menunggumu. Jadi lagu dangdut basaluangan. Etis Kumbang, ahai, baelah Bang Andra. Apo nan ka dibae tu? Malik Etop, selamat malam. Ado lai, Diak? Ndak. Ah, lagu sudah Menunggumu. Jadi malam ko awak variasi saketek dunsanak. Jadi lagu-lagu dangdut buliah juo. Hah? Tom Keripit itu ya. Tom. Masih dangdut sanak. Saluang dangdut malam ko. Wak oyak lu yo. Wak variasi, patang lah klasik-klasik, kini wak tuka saketek jo dangdut. Nah, oyak saketek. Tom Keripit, Astro. Ayo, nan marando tagang dihibur. Tom Keripit, ah, tulang bawang, beras tinggal sedikit, corona belum hilang. Tom Keripit, ah, tulang bawang, duit tinggal sedikit, banyak yang tagih utang. Indak barabah onde, indak barabah no, manga diputi dek indak gadang. Indak basamo onde, indak bakarano, manga diputi dek kasiah sayang. Tom Keripit, ah, tulang bawang, gigi sakik tak mau hilang. Tom Keripit, ah, tulang bawang, kalau tinggal sedikit, PSBB diperpanjang. Tom Keripit, ah, tulang bawang, duit tinggal sedikit, banyak yang tagih utang. Alah, saitu sajo tu nyo, dunsanak. Nah, untuak dunsanak sadonyo, masih ado wakatu awak sekitar 15. 15 menit lai. Jadi, dunsanak bisa request. Dan dunsanak, acara ko satiok hari Rabu samo Sabtu. Jan lupo disebarluaskan ke seantero planet Mars. Iya, bumi. Soalnyo rumah makan sederhana sampai ke planet Mars. Masa awak kalah? Iya, iya, iya. Jadi, dunsanak, iko satiok hari Rabu samo Sabtu dan jam 8 sampai jam 11 malam, dunsanak. Uni Weli Novi Sastra nan ko juragan randang lokan. Sakali-sakali baok randang lokan tu agak sakilo untuak kami di siko. Bia kami Alun je lah, alun randang lokan ko manunggu ka manunggu je awaknyo. Bia kami kicap di sini. Nah, den lai dapek eh. Onde baru mancogok. Baru mancogok je nagiah taruih. Iyo. Oh, mancogok lah Uni, nah, ba ado yang jaleh randang lokan, tolong anta kamari. Agak sakilo kami bagi ba ko bara urang di siko, ba. Den lah mancubo, Diak, lamak randang lokan ni, Diak. Sero ko ah. Hari Rabu masih lanjut, Pak, jo dendang? Hari Rabu masih lah. Ya. Rabu mungkin tampek awak agak tuka saketek. Di ma, Mak? Insya Allah kita di Mawar Putih. Di Mawar Putih. Di ma tu, Mak? Di bypass. Mawar Putih tu kadang di Tungga Itam. Ah, jadi dunsanak misalnyo nio maajak kami badendang di rumah, tapi ndak usah rami-rami di sinan. Ah, kami bersedia lo dunsanak. Mak San koordinator. Dilah, kau itu minta dendang cek dulu lah. Aduh, Asrul, kami minta dendang. Dari Pak Safri dikirim kepada pendengar ST Sikumbang di Bukittinggi, tolong putar lagu Cancang Kambiang, alah, Pak. Alah, Pak, Cancang Kambiang alah tadi, Pak. Cancang Jawi lah, Pak. Cancang Jawi alun lai, Cancang Kabau alun lai. Cancang Kambiang alah. Cancang Jangek, Pak. Alah, Diak, ado lain-lain, Diak? Itu aja. Alah, Aman tu, kecek ni, Uni. Uni, jan aman-aman ni. Tolong stek ni yo. Lah, apo lagu, Wak? Asro bakandak. Oh, kalau As bakandak, apo lah dimintak tadi, Tek? Sirompak Taeh. Sirompak Taeh, nan lain? Si Jobang. Si Jobang. Lamak. Lah, Si Jobang lai. Masalahnyo, As nyo cari bini urang Payakumbuah, ndak urang Piaman. Patang lah dapek nominasi urang Piaman, Ajo Ayoy nolongan. Dih. Gadih-gadih Piaman. Bali ndak bali lah, Tek, yang penting babini. Tantang. Bali ndak bali. Dikumpon dari kini, Pak. Untuak dunsanak nan di rumah, nan di rantau, sadonyo samo-samo badoa sajo, Wak. Sudah ari rayo haji, si Asro babini. Antah jo urang Piaman, antah urang Payakumbuah. Sirompak Taeh ciek dulu. Lah, khusus untuak si Asro, mudah-mudahan dapek bini sudah manangah Sirompak Taeh ko. Sirompak Taeh dah. Mak, mak, mak. Sirompak Taeh doh. Si Jobang. Si Jobang, si Jobang. Sirompak Taeh tu lah. Si Jobang, si Jobang. Baa lo Pemprov ko? Oi, etek kan. Salah, salah saluang ta. Ai, maniak donasi si Jobang. Kecek saluang, ah. Nan agak maratok lagu cek Uda Andra, Jasril Ijaz. Pandai-pandai bakasih sayang, sambia manyilang, minum aia di tampuak, jan bariak supayo ikan lah jan tahu lah tuan den juo janjo alai. Tuan den juo janjo alai, lah nan barapinang, ambo jo bundo nan baratima. Baraso lah taserak, serak juo lah pambulo hati. Tasingguang kanduang mambari kato arok angin sarugo. Kironyo lah tuan den juo, janjo alai angin sarugo. Kironyo. Tuan den juo janjo alai, lah rumah gadang tingga indak ka malo angin. Nan ka lalu antah di liang, liang lantai atiku sumbang. Kok indak sialah urang, nan ka tahu antah kok samo. Marasai lah tuan den juo janjo alai. Iyolah. Dunsanak sadonyo, si Jobang lah lewat. Nah, Asro, ado ciek lai. Sungguah bahagia kami dari tim Bagurau Lawan Corona ko. Dunsanak, kito mamulai lah bara bulan ko? 2 bulanan lah. Lah 2 bulanan sabalun puaso lah kami lah mamulai. Tarimo kasih banyak atas atensi dunsanak sadonyo. Dan lah banyak pulo urang mambuek tim Bagurau Online ko. Sungguah tu kebahagiaan, mudah-mudahan iko bisa berbagi wak kasadonyo, macam-macam caro urang badendang, bagurau dunsanak. Untuak dunsanak nan lain, kami salalu mandukung dunsanak-dunsanak kito nan lah mambuek acara sarupo iko. Kini lah banyak, Asro. Iyolah, lah banyak versi, nan dari siko, nan dari iko, wah, banyak bana. Ndak baa doh, itu samakin rancak awak, samakin banyak nan mangambangkan seni tradisi, bahkan ado anak mudo bagai nan basaluang, nan dunsanak ado saluang di ma sajo, dangan tu. Baitu, Asro. Tutuah sampai abih. Tutuah sampai abih. Kok abih di kami, danga di sinan. Ayo, iyo model tu. Jadi kito memang basamo-samo. Dan salah satu tujuan kito maadoan ko itu mamanciang urang je mah, Asro. Ya, mamanciang manstimulasi baso. Supayo iko bisa awak jadikan. Awak tu bisa mangarik gitu. Bergerak awak taruih, kreatif awak taruih. Walaupun ndak lo kami ka mangecekan baso maniru kami, indak sarupo itu. Tapi kami tarimo kasih banyak untuak nan lah mangikuti kegiatan nan sarupo awak ko. Nah, kami akan tetap dunsanak, mahibur dunsanak taruih satiok hari Sabtu jo hari Minggu. Eh, ado takana dek den, Dajon. Sabtu samo Rabu, apo dia? Takana dek den nak, lah banyak lo yang mambuek model ko nak. Sasekali ado pertunjukan besar nak, Gurau Online Orkestra. Woi, saluang tu isi saduonyo. Woi, mantap jo. Waduan jo tu masuk. Orkestra saluang dah, Jol. Yo saluang jo rabab, Jol. Ado dalam bayang-bayangan tu kini. Ah, tu agak payah setiap aplikasi tu mah. Pakai aplikasi. Suatu saat. Ah, suatu saat. Langsuang lah habih corona ko. Ah, iyolah. Jadi suatu saat. Nah. Apo dak? Kalau lah abih corona ko, kumpuan tukang-tukang saluang online ko, mabuek samo-samo. Orkestra saluang. Mudah-mudahan lah dunsanak ko terwujud, dan ambo bahagia, kami bahagia di siko. Dunsanak-dunsanak kito lah maikuik pulo kegiatan sarupo iko, berarti semakin banyak mencintai tradisi Minangkabau, khususnyo saluang dendang ko. Lah, panutuik Telis samo Dazul. Soalnyo pernah ado Dajon dapek pancingan, bueklah orkestra tradisi, yo tayang-bayang dek den Dajon. Ayo. Lah, dendang terakhir deh. Sak dunsanak kito, ko dendang terakhir dunsanak, mokasih banyak nan lah request, nan donasi. Sadonyo yang ado nonton malam ko. Ni Tek Les ngecek. Lah, rancak lai. Amin. Amin. Insyaallah, Wak. Kok sehat jo, hadir taruih nanti. Kak Rai. Iyolah, dunsanak, alah, ampia 11. Kari Adil Arifah, selamat malam. Jeng, selamat malam. FP Sutan Kayu, malam Vero Batin, sadonyo, Muaro Bungo hadir. Ahmad Riza, selamat malam. Anika Nanda Putri, malam. Sanggar Cani Cahayo Bundo, selamat malam. Yo, dunsanak, sarupo yang ambo informasikan, baso kito ado satiok hari Rabu jo hari Sabtu, dari jam 8 sampai jam 11 malam. Kini di terakhir, tarimo kasih banyak nan lah mangirim donasi, nan request lagu. Mohon maaf lahir batin, mohon maaf apabilo ambo salah ucap, salah kato. Dan kito basuo baliak di hari Rabu. Ambo dari tim Bagurau lawan Corona. Mudah-mudahan tetap sehat, dunsanak, jago diri, jago kesehatan, imunitas tubuah tingkatkan. Mudah-mudahan corona ko abih, dunsanak. Nah, dunsanak, akhir kalam mangecek, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.